jest cenniejszy. Filip Kaczorek kontra Patryk Owczarzak, czyli reprezentant Silesian Cage Club, 22-latek kontra Spartan Chorzów, lat 20. Patryk Owczarzak w defensywie niczym Floyd Mayweather, takim Philly Shieldem stara się bronić, a nie klasyczną podwójną gardą. No od razu panowie wyszli do... Ładny teraz high kick, ale od razu odpowiedź Tak, tak. Filipa Kaczorka. Od razu panowie tutaj przyszli do wymiany uderzeń, kombinacji i kopnięć. Ładnie tutaj pomieszał teraz płaszczyzny Patryk Owczarzak. Najpierw na górę, później na dół. To wejście w nogi troszkę nieprzygotowane, za daleko. Zostawił nogi z tyłu. Tak robić się nie powinno. Tak, zdecydowanie za duży dystans, żeby wejść w nogi, ale akcja niezwykle dynamiczna i zaskakująca. Na wejścia z takiego dystansu jeszcze przez kolano może pozwolić sobie tylko Hamzat Chimaev. Ładny ten wysokie kopnięcie, ten high kick. Naruszony jest teraz Patryk. Mocne ciosy spadają na głowę Patryka i przerywa tą walkę Piotr Jarosz. Można by rzec, że kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie, ponieważ to Patryk na początku wypuścił niezwykle celnego i ładnego high kicka, no ale teraz Filip odegrał się za to tym samym. Tylko w przeciwieństwie do Patryka posłał swojego przeciwnika na deski i tam dokończył dzieła zniszczenia. Szkoda, że ta walka taka krótka, bo naprawdę bardzo ładnie się działo. Bardzo ładnie panowie technicznie tutaj wymieniali uprzejmości. No ale niezwykłe, trafne te kopnięcie. Panie i panowie, zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie Filip Kaczorek!